1959 сыллаахха эмиэ маннык ахсынньы алгыстаах күнүгэр Тааттаҕа аан бастакы народнай театр төрүттэммитэ. Бастакы дириэктэринэн уонна режиссерунан Саха СССР үтүөлээх артыыстара Роман Никифоров уонна Ирина Максимова ананан айар уххаҥҥа утаппыттыы ылларан үлэлээбиттэрэ. Ураты тыыннаах, салгыннаах, үгүс айар куттаахтары кытта ситимнээх Таатта народнай театра оччоттон баччаҕа диэри Былатыан Ойуунускай аатын үрдүктүк уонна киэн тутта сүгэн кэллэ. Бүгүн Былатыан Ойуунускай аатынан Таатта народнай театрын сыанатыгар саҥа оонньуу. Дьоло баһыйбыт дуу, соро сабардаабыт дуу, күннээх күөнэхтээх дьылҕатыгар Ойуунускай махталлаах буолуо дуо? Кини дьоллоох дуо? Көрөөччү эн биһикки болҕойон көрүөххэ. Мин Хоочугурдаах Дьэбдьэкиэй уоллара Былатыан Орто дойдуга күн сирин көрөммүн, бу олорон ааспыт олохпор дьоллоохпун дэнэбин дуо? Ийээ, миигин наһаа күүскэ таптыыбын. Оттон мин эйигин төһөлөөх таптыырбын билэҕин буолбат дуо, Былатыан? Билэбин, ийэ, билэбин. Ээ, арба, бүгүн киһи таһара ыалларбыт оҕолоругар оҥхоото ыҥырбыттара дии. Баҕа уус тыллаах, хоһоонноох, ырыалаах диэбиттэрэ. Ээ, мин оҕобор ырыаһыт олоҥхоһут өбүгэлэрин хааннара устан бөҕө буоллаҕа дии. Ыл барыах. Көр, ханнык олоҥхону олоҥхолоор диэбиттэрэй? Оттон били бэһээ пидим атта Ньургун Баатыр диэн. Ээ, хөп доҕоор. Бу бүтэр уһукка киһиэхэ бүтэр уһукка саамай күндү, саамай кэрэ кэмнэрин көстөн ааһаллар диэн. Хас биирдии киһи бэйэтэ оҕотоон кэлэр болоххо, оҕотоон барар буолуохтун, ону бу барар түгэнэр олорон ааспыт олоҕун төһө да ытатыылаах, соҥотуулаах буоллаҕына, айылҕа сокуона оннук сырдык кэрэ кэмнэрин көстөллөр. Ону бу Улуу Байба Былатыан Ойуунскай олоҕор бу хайдах көстүү буолбута буоллуой диэн санааттан улаханнык толкуйдаан, убайбытыттан көрдөһөн бараммыт туруорарга санаммыппыт. Бастаан истэбин, Валентина кэпсиирин. Онтон маннык хыйабай репетициялары көрөбүн. Ол кэнниттэн чэһи хыйабайым таххан иһэр. Онно кини Таатта буолан биир талаҕа баар буолуохтаах дии санаабытым. Уонна кини мин дьоллоохпун диэн маннык үөһэттэн көрөр кини. Ол иһин маннык кыра үрдэтиилээх оҥорбуппут. Ол үөһэттэн көрөн кини маннык көрөн дойдутун одуулуур, көрөр, истэр диэбитин махтанар. Дарын талахтаах, таҥылайдаах, далбар чабычахтаах, дьарылас чабырҕахтаах, таалар хануулаах, тардыы тамылҕаннаах, Таатта оҕото дьарыктыы батыйын диэн мин буолабын доҕоттоор. Былатын, дойдубутун наһаа үчүгэйдик хоһуйдун дии. Һөөкүччэ, бу көрөнөр күн аайы көрөр эн биһиккин дьолоох киһи буолбутахпыт дуо? Оннук Былатын, оннук. Мин дьоллоохпун! Мин эмиэ дьоллоохпун! Наар биһи кинини били ытатан-соҥотон, хаайыыга олорон ытаабыта оҥообута баар буоллаҕа дии. Онно кыммакка тыгын оҥоруохха диэн буолла. Тоҕо кини дьолоһуох буолуохтааҕый? Кини буоллаҕына таптаабыт кыын ойох ылаар, сүөкүччэтин. Кинини кытта наһаа чудуманы били ити чараҥҥа көрсүһэллэр, кистээн. Наһаа иккиэн мааны баҕайы үчүгэй баай эбиттэр. Ити дьоло ити буоллаҕа дии. Холобура, бу испиктээкилгэ көстөр Былатыан олох ураты Былатыан буолуохтаах. Кини түргэнник тарҕаннык хаампыт, уоттаах төлөннөөх тыллары этэр маннык улахан агитатор, пропагандист, бассабык Былатыан быһыытынан көстүбэккэ, кини уолҕамчы, сымнаҕас майгылаах, истиҥ киһи быһыытынан көстүөхтээх этэ. Сүөкүччэ, доҕору, сүрүнньүү, ылыммат буолуммат диэн тугуй? Сүрэҕим соҕотох эйигин таптаата. Ол кэннэ туох наада? Эйиэхэ доҕоччуок, өйдөтөн, сэрэтэн этэ сатыырбын олох истибэт эбиккин. Эрэйим да баар, Сибэкки кэриэтэ эрдэлээн кэхтэрэ диэн баарын билбэккин, ол курдук мин эмиэ быһаҕас дьылҕалаах, кэрэгэй кэскиллээх киһибин быһылаах. Сүөкүччэ, сүөкүччэ, күн тэҥэ далбарым, сүлүһүн тумалаах ыарахан тылларгын санааргыыр, санньыар санааҕын халбарыт. Эн эрэн, үтүөрэн, бэттэх кэлиэҕин. Артыыс быһыытынан бу испиктээккэ оонньуурбутугар хайда эрэ ураты тыыннаан арый ханаратан да иэххэ дуу уонна ой биир өттүн дьиҥнээх бу тапталы умсугутуулаахтык уонна иэйиилээхтик хайдахтаах да очолоох кэмнэргэ бу бэйэтэ көрдөрбүтүн биһиги дьоҥҥо эркээх ону тиэрдэ таатталардыы нарыннык наскыллык дөшүйдүк биитэтимҥэ ааста. Ол этэр Москва куораккар сытаммын эмтэнэр, томтонор дьол миэхэ кэлбэтэ. Былатын, бырастыы, бырастыы, бырастыы! Сүөкүччэ! Кылбаарар кынаттаах, кыталыктан ордук тыкаарар чыычааҕым, тыкаарар далбарым, сүрэҕим сөбүлүүр Сүөкүччэ доҕорум. Сүөкүччэ! Хомойбуккун уонна бу ким эрэ наһаа аһаммыккын, аһыйбыккын, ахтыбыккын ол ону көрдөрөр маннык арый оонньуур ырахан оҥостук эбит. Ото ытамньыйдым, долгуйдум. Уйбаантан. Уйбаан бэйэтэ нарын намчы баҕайы, маннык дьарамайа, аны хайда маннык олох тохтоон туран оонньоото кини. Олоххонно долгуйан туран оонньоото, уйархаан туран оонньоото. Олох кэнникитигэр кэнники монологар олох үчүгэйдик хайата дии, таҕыста дии. Көрөммүн наһаа үөрдүм ээ. Бу спектакль буллаҕына артыыстара уонна бэйэтэ түргэн баайдык хайда эрэ табыллан хаалбыта уонна артыыстара барыта эдэрдэр. Биир-биири тардан ыччат-ыччат ыҥыран, инньэ хайда эрэ үчүгэй баҕайы саҥа тыллан эрэр ньургуһун курдук хаҥа били ыам ыйыгар күөх таххар дии ол курдук хайда эрэ халгыннаах спектакль буолан таҕыста. Хуу, яхалаас түкүн. Бэр оҕолоккотук олоро сиэн ханньана түһүөххэ. Оннук, оннук, ханньаныхай. Ээ, арба даҕаны. Дьэ, бары билэ көрө-истэ сылдьаҕыт. Ойуунускай, Омоһо, Паржаков, Барахов автономияны олохтоотулар. Да? Бу дьэ ситиһии киэн туттуу буолбат оҕолор. Оннук. Кырдьык, дьиҥ чахчы, ыл, истибит, көрбүт дьон кэпсии түһүн. Дьэ мин быһа тардын кэпсиим. Дьэрэ дьэрэ. Платон Ойуунускай сүрдээх тыла-өһө баай киһи. Кини кыбыстан туруо, долгуйуо диэҥин эн саараама даҕаны. Ол курдук кини уопсайынан партийнай пропагандист быһыытынан биллибит киһи. Онон тыла-өһө тутта-хапта сылдьара олох уһулуччу атын. Ол хаараны, биримит докладын истибит киһи. Ол эрэн хайда эрэ толлобун ээ, дьулайабын. Тоҕо толлоҕун? Быһытын Ойуунскай эдэр ыччакка кэлэр көлүөнэҕэ наһаа элэккэй сымнаҕас киһи. Наар сүбэлии-амалыы, үчүгэйи эрэ кэпсии сылдьар. Олох улаатымсыга суоха. Покуйдар тыараһанай буолааччылар. Хороо түгэн матахайыгын, атаак эти премьераҕа таҕыстахха киһи кырдьык тэбистэҥэ долгуйар. Дьон хайдах ылынарын көрөҕүн. Биир ойоҕостон да буолар киһи бынык уоран көрөр, хайыыр, долгуйаан тэбистэҥэ. Былатыан. Исидэр, дорообо. Дорообо, Былатыан. Дьэ, кэлэр кэммит кэскилэ туолла. Инники олохпут дьоллоохтук, соргулаахтык олорор кэммит дьэ кэллэ. Өр күүппүт автономиябыт дьэ олохтонно. Бу хаҥа олоҕу көрсө, хаҥа үктэли дабайа Былатыан. Били уруйу өһөрдөр олоҥхоҕор сүүс сыллаах былааҥҥар туох диэн эттин этэй? Сатаан аахпат, сатаан суруйбат киһи диэн суох буолуоҕа Көтөр аал кэлиэҕэ, автомобиль элбиэҕэ. Дьокуускай куорат киэбэ киэлитэ тупсуоҕа, быһыыта-таһаата уларыйыаҕа, таас бетон дьиэлэр элбиэхтэрэ, күлүмүрдэс, хурустаал дыбарыастар туруохтара. Кыскыйар тыыннардаах, кыыдааннаах дьыбардаах, төрөөбүт дойдубут төлкөтө олордо. Кэхтибэт кэскилбит кэрэлэнэн кэллэ, охтубат соргубут оһуута турда! Бу маннык түгэни үөскэппит дьоҥҥо уонна дьэ түгэн кэлбититтэн наһаа махтанабын уонна хо бу түгэҥҥэ мин дьоллоохпун. Доҕоччуок, мин олоҕум аргыһа, мин оҕолорум ийэлэрэ. Бу уоттаах бакаалы, бу төлөн тапталы, көтөҕүөх көмүһүм, көтөҕүөх өкүүчэм. Бу туйгун сирэми, бу сири таптыыбын, күлбэхтиир дьэримин, бу күнү ыллыыбын. Илбистээх тылланан, имэҥнээх дьайданан, эйигин кууһаммын, эйигин уурааммын, мин тойук туойарым, мин хомус тардарым. Удьуорбут ууһуоҕа, уруйдуу туруоҕа, кэлэр кэм кэскиллээх, кэрэх бэл үйэлээх, Биир өлөн сүтүөҕэ, биир төрөөн үөскүөҕэ, ким күнэ тахсыбыт, ким кэриэс хаалларбыт, бу уоттаах бакаалы, бу төлөн тапталы. Көтөҕүөх көмүһүөм, көтөҕүөх өкүүчэм. Хим биир дьоллоох кэмҥэ ханнык буллаан дии. Маны кини ол төһө да онно ыттар, хим биир дьоллоох кэмҥэ ханаабыта бу диэммин, ханааммын деп буйа диттим. Бэйэм мин уйаҕаспын уонна ити кыратыттаан тугу эрэ оҥорбуппуттан наһаа үөрэбин. Уонна хаамай махтана ким-ким булай? Валентина Федосьевнаҕа наһаа махтанабын. Мин дьоллоохпун идэбин сөпкө талбыппыттан. Мин дьоллоохпун дьоҥҥо бу айар үлэбинэн испиктээкил таһааран бэлэхтиирбинэн уонна мин дьоллоохпун көрөөччү дохсун ытыһын тыаһыттан. Мин Дьоллоохпун! Биһиги дьоллоохпут! Ойон тахсар күннээх орто туруу дойдуга норуоппар, кэргэммэр, оҕолорбор, доҕотторбор, чугас дьоммор таптал диэни билэммин, мин дьоллоох киһибин.